Mensa, oh. Wow. Kwame Ejen, Fadama boy. That's a Fadama boy. 30 million, way. Wow. PAG TV, the pride of Africa. Akwaba, Africa, Akwaba, Ghana, Akwaba, la Côte d'Ivoire. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. What a bonjour ni de nese de ensem free la Côte d'Ivoire na de ebro. Me benya minia babia ne din de Veronique na yene ni bedin komo afa Ghana ne la Côte d'Ivoire ehun. Nkomo ibekwa wie no wasua ade bebre ade afa aman bi no ehun. Me din de do sipoko ha ye PAG TV, the pride of Africa. Ye de aprobo na bedru la Côte d'Ivoire. Bonjour. Bonjour, Ghana. Na waba Ghana da? Bako. Ghana hefa na ako? Kumasi. Ache kakra? Ache. Okay. Oba ye den o Kumasi? Mbabe to nyoma. Oba to nyoma. Okay. Eno na ma usua twi na wo aha na usua twi no la Côte d'Ivoire ha na busua ne Ghana. C'est mes son twi no Côte d'Ivoire. Usua twi no Côte d'Ivoire. Mes son twi kaka Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, Ghana is frontal. Okay. That's a bang. Oba Ghana no be di how many years? Udi how many? 2 days. 2 days. And odi o Ghana. Aye. Wow. Now we adwuma ben wa. Me ton nyoma. What ton nyoma? Okay, nice o ye trader. Okay. Now then oba Ghana no hu ya ene Ivory Coast. We ka say nsunsunye kakra na ye similar. Kumasi market. C'est similar ni Adjamé Côte d'Ivoire. Pareil, c'est même chose là. Kumasi Adjamé, c'est presque même marché là. Okay, Adjamé ya den. Adjamé omotonio ye zima. Okay, no say market. Yeah. Okay, into the Kumasi market into to Adjamé market. Adjamé market. Okay. Now be do Kumasi no na what is saying then now be can share amount for efa Kumasi. Kumasi te saying. Kumasi omontimi on peut pas jeter ordi comme ça. Genre il ne peut pas terminer en Ashanti. Okay. Je vais parler français. Okay. Then ewo Kumasi a wani eje ho. Aduane o Kumasi na wani je ho. Na o he Kumasi environment ni so anu hu ni sen. Is very good. Very good sesen chirim kakra. Kumasi ho. Obia ye ok. Ou bien, tout le monde travaille. D'autres fabriquent chaussures. Ou bien, il y a du man. Chaussures, tables, vendent. D'autres vendent, attachent l'eau, bissap, les jus, vendent. Tout le monde travaille là-bas. Mais tu vends, c'est un car. Van is en montant. Ou bien, il y a Adembi. Ok, ou bien, il y a forceful, ou bien, il y a du man. Kumasi, encore ni bi kan se Kumasi efe ne ade bi se Kumasi nya fe bi se wankasa wo ye neutral person obedu Kumasi no then na be kan fa Kumasi Kumasi il y a deux différentes catégories. Il y a les pauvres et puis il y a les riches. Okay, into your poor and your rich, into categories. Voilà, catégorie. Na how fait? Fait. Okay, into obeka say amount for ta ka say Kumasi efin wo ho. Efin so ni ma de kro. Efin c'est wo sa asem no also then na obeka from la Côte d'Ivoire wo ba wo de onye Ghana ni no okoye bias. Then na obeka say wo drew Kumasi no betimi adi ho adanse ana bibia obeka afa Kumasi ho. Mais quand c'est Kumasi, c'est un peu propre. Un peu propre là. I know they buy a tree, ma can say. And now they call English, I can say. C'est propre, no. Clean. Clean. Yeah, un peu clean. C'est un peu clean, genre passable quoi.
Na say Kumasi clean and now say enye clean. Ni me no say enye ni. C'est Kumasi, il y a un côté qui est clean, il y a un côté qui n'est pas trop clean. C'est divisé tout parti. Il y a un côté qui est clean, il y a un côté qui n'est pas trop clean. Côté clean. pauvre, c'est pas trop clean. Côté riche, c'est certain. Kumasi 5 propre clean. Okay, next Obama Kumasi half clean. Okay, now then oba do Ghana no udi Ghana duane and now di Ghana duane na wo Ivory Coast so udi Ghana duane bia na. Ma di Ghana aduane abom. Ghana aduane be no. Abom. Udi abom aduane. Okay. Abom ne den. Ani banku. Ana den biem den aduane biem. Ani wache. Okay, and the last one. No, asa. Yeah, me no pen na udi. Free. Okay, next abumu na udi di abumu no di then plain rice. Rice. Et puis il y a mangé wache. Bi banku. Okay. Na Ghana nyu no wo ha utie bi wo la Côte d'Ivoire utie Ghana nyu. Mi tie Ghana nyu pa. Sa. Yeah. Iti Ghana nyu be na ya 30. Bisakede. Menza oh. Wow. Okay. Bisakede mansa na hwan bi enyu be bi na. Ene Kwame Ejen. Fadama boy. That's a Fadama boy. Okay, Kwame Eugene. Okay, wow. Apart from Fadama boy, nenyu be bi na SIO de pa. Kiddy. 30 million. Odoyewe. Wow. Odoyewe. Na Odoyewe so ni ma de kro. E kan odo a oni ma de kro. Odo mini. Then. Amu. Ivory Coast, my friend say Amu. You know the battery. Okay, next say the by English then odo. English is love. Hey, odo di by o de pa odo nyunku na yo de. Okay, na Ghana movies so ya mo hwe bi wa ha ana ande mo hwe bi. Boy, yeah, me hwesa. Nti Ghana movie o hwe bi kra. Ana oni obi apɛ na asɛm. TV. O hwe Adum TV. Awa ha. Okay, nti Ghana movie no hwan na apɛ na asɛm pa. Me pe Ajako. Eke Blam. Okay, wow. Ajako movie be na ma wani je Ajako ho pa. O se be? The movie de hin na ma wani je na ho pa. Ni movie. Seripa. Movie esere. Wow. Nti Ajako epa ho a hwan bi mu na o sa apɛ na asɛm. Jackie Apia. Okra oseno kra nantie ne wanim dia ne se Jackie Apia. Wow. Enti what Kumasi ho asemu ide wakwa akrada. Minyanko PAG TV. Me pese mi ko Accra. Mbabe fami ko Accra o. Ye babe for. Ye do beto Kumasi bi mi wi ane do ko Accra. Na okay, sisi ha no what ye bedru ehun se mama mre ne mama ne no. Mugusu a mu di hu djuma pa ye hu se amanfo fra kente ye be hu ye hu se akwa aba ye asema muta kan pa na ze mo ne Ghana fo ewo relationship pa na se amamre no Ghana amamre ne ade ne se mo de ye mo hu mu fra kente na mo sa do na se ne mama ni jefa aso me kan bebre no te mente o kan bebre kan fechi na mi kan chi echina mesaba echina French nkwa na meka senta me dia check ni anopo so wa serve ye kama nti de be ni say amamre kochuri culture then mama ni je the Ghanaian culture no then tin mama ni je hu sa why do you like the African culture, the Ghanaian culture? Because I saw kente, you wearing kente, I saw people dancing at Doha in kente. It means you love the African culture, the Ghanaian culture. Then tina moniji Ghana culture. Say, Ivory and Ghana is one, is frontally. Donc Ghana, Côte d'Ivoire is one. One.
one. Into that's a Ghana ni every coast. You know, one. Just boundaries being Africa. As Africa, don't need one. Into the pride of Africa, PAG TV. And she abaha saying, okay. Now, Sisiano, what is Otun for and Kada? What is all Henny Bill or Ghana for Otun for? Say Martin di me minim. What's in the ding? Okay. Now, what's in the ding said then I would fan. He's a king. Wow. Into ya uhun we he o say uhun ni da but what in the din uta hu ni pictures na e uhun ni saying uhun pictures na then na manfo kan fa ne ho e wo Ivory Coast wa almost nipa papa ni timoto into ka wo hia ne pa kan asem bi a che na kochia na ka then na obeka a kire no mbeka say nyame aye mahu ene media me pese be ya oba se me ba Ghana haya ufie mbeda oh yeah Nicodemus no ufie na meda ne mbeda ni fie me ne ba yeah said the wawa can no anso say we nyina e ba ko ni ntia ya ne mani obia okay then na obeka che Ghana for e ma no ene mema no yes ha say mani je Ghana for mema ho pa ampa Ghana for mema bele. Yes, manage mo pe Ghana for mema. Ghana for mo pe Ivory Coast mema mambo. Sir, Ivory Coast mambo and na Ghana for pe. No, is there now who sir? Didn't na oka sir. Say mahu Ivory Coast commune omo frɛ no Kumasi. Say Ghana for mo omo ho bebre. Na say aha say Kumasi bi wa ha. Ye frɛ ba bi Kumasi. Kumasi bi wa Abidjan Ghana for mo ho bebre. Nti o de hu ni say Ghana for no pe Ivory Coast for ma no pa. Omo pe no pa. Enye say Ivory Coast for ma na pe Ghana for mo. Omo pe Ghana for. Hey, sir, ujidi. Okay. Na ye de wie kra no. Then I can check Ghana for ma ni Ghana for mema omo hwe obi ho ma Ivory Coast da then I can check Ghana for mo and omo nyira mutimi ba Côte d'Ivoire cette année comment dire cette année là il y a Cannes à Abidjan en Côte d'Ivoire venez nous tous on va fêter ensemble l'Afrique. C'est tout ce que je pouvais dire. Now, there can be ça bon auto for try. Mais c'est Côte d'Ivoire January 2024. 2024. Cannes, Africa, in Côte d'Ivoire. Me invite Ghana for more bebre omo babeje. Oh, okay. Into next African Cup of Nations can no. We invited Ghana for some mumra no match ni bi. Oh, okay. Ya kra be baby. Number so also manage Ivory Coast for whom my dear. O ma be for mu nyina ko. Me ma no ombepeni. Omo bripa ba be to be. Okay. Into mumra. No mo omeje fire. No, omo bra. Na on fait la fête. On fêter, c'est pour la Ghana. On fêter. Na Ghana ni be ma bi be ware wako Ghana, do akotena Ghana obeko. Bon, je vais réfléchir. Réflexion. Je vais bien réfléchir avant de partir. Et voici elle partie bien rester. Chechim kakra na sem we dey. Ghana be mo opesa ware mi na mi ko Ghana. So ba be ware mi. On va réfléchir. Réfléchir là. Réfléchir ni ede. Réflexion. Ye mienu ye be réflexion. C'est mo be dwen ho. Ye be dwen ho wala. Eno ne réflexion. Mo be dwen ho so na e be ma ware wakwa ono oni be ma ko dwen. Ivory Coast sika ho bebre. Ghana se sika ho be kiti. Ivory Coast big. It does. Then a man has kind doors sir. And amumu sika ne mu oduntia. Yes sika franc CFA. Ghana there is CD. Donc Ivory Coast hide kese. Tu obepese okunu no inse se obekọ Ghana no mumu emra Ivory Coast ani o metina na mu indiska no. Non, il y a on va chercher l'argent ici. Là ça devient beaucoup. Quand on va partir au Ghana là ça devient encore beaucoup. Tu vois non?
beaucoup. That's it. No more the call. No more could this kind of. Oh, okay. And okay, very good, very good. It's a strategy. A strategy. Yeah, strategy you the give. Okay. All right. Your name Veronique na Edi Nkomo. Na wakan sembia oba Kumasi obehu ye oba Ghana. And then also invited Ghana for some Ivory Coast. My year 2024 can. 2024 mu nyina mra na yemfa odom ebodom na o chese o ye Ghana ni na so ope Ivory Coast ni ba bra no mum ono do be expect say mo betena ha fi se sika wa ha na munye sika na mo de akọ Ghana kwa akodi ye bedase nti me dase French me we can say Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Très bien. Merci. À bientôt. Merci à PAG TV. The pride of Africa. The pride of Africa, kind of French. La fierté de l'Afrique. La fierté de l'Afrique. De l'Afrique. La fierté de l'Afrique. Voilà. Wow. Thank you. Very much. Merci beaucoup.